Jadi kita lihat di sini, saya rasa kita dah habis ya. Pada minggu yang lepas kita dah habis membicarakan tentang bab azan dengan bab azan ini dengan iqamah. Jadi ada perkara yang insya-Allah ini kita perlu ini melakukan murajaah disebabkan kepentingannya dan disebabkan azan ini tiap-tiap hari kita mendengar azan misalnya, hatta kalau kita di rumah kita melakukan azan dengan diri kita sendiri dan ahli keluarga kita, maka perlu kita mengetahui ini sunnah-sunnahnya. Kita membicarakan pada pengajian yang lepas berkenaan dengan kepentingan ini menjawab azan, dan begitu juga doa yang ini selepas ini azan. Dan juga penulis mengatakan kalau sekiranya seorang itu baru habis ambil wuduk dan kebetulan azan pun habis, mana satu dia kedepankan, maka dia mengatakan dia kedepankan doa wuduk. Selepas itu yang ini dia melakukan doa. Selepas itu yang ini dia melakukan doa azan. Dan selepas itu yakni kita membicarakan yakni tentang ini yang akhir sekali kita membicarakan, afwan. Dan selepas itu saya membaca sedikit daripada hasyiah ini Fathul Muin, yang mana ada beberapa perkara yang disebutkan ini oleh penulis yang nanti saya akan membicarakan. Sebelum itu juga kita membicarakan yang berkenaan dengan khusus ini bagi solat maghrib ya. Kita ada doa yang khusus ini bagi solat maghrib, yang mana penulis ini mendatangkan ini doa yang ini tersebut. Jadi kalau kita lihat ini dalam ini kitab ini kita, dia mengatakan Allahumma hadha iqbalu laylika wa idbaru naharika wa aswatu du'atika faghfirli. Ini adalah berdoa ini yang dibaca yang ini selepas ini azan maghrib. Begitu juga kita membicarakan ini tentang selawat ini kepada Nabi SAW ini sebelum melakukan iqamah. Dan begitu juga berkenaan dengan selawat ini sebelum azan, kita ada sedikit ini khilaf ini ulama. Ada sebahagian ini ulama kita mengatakan disunatkan kita melakukan selawat ini kepada Nabi SAW sebelum azan dan sebelum iqamah. Ada sebahagian ini ulama mengatakan hanya yakni sebelum ini iqamah sahaja. Dan selepas itu juga kita membicarakan tentang membaca ayatul kursi, yakni di antara azan dan iqamah. Disebabkan kita ada khabar ini yang mengatakan inna man qara'a dzalika bainal adhani wal iqamah lam yuktab alaihi ma baina salatain, yakni Allah Subhanahu wa taala memberikan keampunan dosa di antara dua salat. Jadi kita telah habis membicarakan bab ini azan ini dan iqamah. Dan akhir sekali juga penulis ini mengatakan disunatkan kita mendatangkan syahadah yakni wudu. Ini kalau sekiranya yakni kita seperti mana saya mengatakan tadi, kita baru mengambil wudu dan kebetulan azan pun dah habis, maka kita mendatangkan doa wudu dan kita mendatangkan syahadah di dalam doa wudu, baru kita membaca yakni doa azan. Baik. Jadi sekarang ini insya-Allah ini saya nak kongsi ini sedikit. Ada jemaah yang menanyakan berkenaan dengan apabila muadzin yang mengatakan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka ada yakni riwayat ini berkenaan dengan mencium ibu jari dan meletaknya di bahagian mata. Jadi saya akan membaca ini. Saya post ini dalam WhatsApp pada minggu yang lepas dan saya tak sempat ini nak terjemahkan. Jadi sekarang ini saya akan membacanya. Maka penulis ini mengatakan wa fi syanwani manasuhu. Wa fi syanwani manasuhu, yakni penulis ini mengatakan disebutkan ini oleh Asy-Syanwani, yakni bila mengatakan man qala hina yasma'u qaulal muadzin, barang siapa yang mengatakan apabila yakni muadzin yang mengatakan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka dia mengatakan marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibn Abdillah. Jadi boleh kita hafal insya-Allah. Jadi bila muadzin yang mengatakan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka kita mengatakan marhaban bihabibi wa qurrati aini. Marhaban yakni bihabibi wa qurrati aini,
Muhammad ibn Abdullah. Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Summa yuqabbilu ibhamaihi wa yaj'alhuma ala ainaihi. Lam ya'um wa lam yarmad abada. Yakni fawaidnya adalah begini ya. Sekarang apabila yakni kita membaca doa tersebut, marhaban yakni bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita punya ibu jari ya. Ibu jari kita begini kan? Maka kita cium yakni ibu jari kedua-duanya begini. Nampak tak? Kita cium yakni ibu jari kita. Selepas itu bahagian yang kita cium itu kita sapukan di atas mata kita. Taib, apa faedahnya? Faedahnya adalah dia insya-Allah yakni tidak akan menjadi buta dan tidak akan dikenakan penyakit ramat. Penyakit ramat ini dia adalah penyakit yakni mata. Dia tak sampai yakni kepada buta, tetapi dia tidak dapat yakni melihat yakni dengan jelas. Nampak tak? Dia tidak dapat melihat ini dengan jelas. Kalau tak salah dalam English kita panggil side track. Ada dia punya definisinya. Jadi kelebihannya adalah dia menjadi sebab insya-Allah taala seseorang itu yang tidak terkena yang penyakit buta. Jadi ini yang saya nak kongsikan sebelum ini kita masuk ini kepada bab solat sunat. Jadi insya-Allah dengan ini insya-Allah ini kita akan masuk kepada bab ini yang seterusnya. Saya tak tahu minggu lepas saya dah masuk ke belum, tapi insya-Allah ini kita kembali kepada awal. Tadi saya tak sempat, saya nak check, minta maaf ya. Mana yang ni saya berhenti, tapi ala kulli hal insya-Allah ini kita sekejap ya. Silap saya telah membicarakan sebahagian daripadanya ya. Kalau sekiranya saya silap, ini harap boleh memberitahukan kepada saya pada komen ini pada YouTube ya. Jadi saya rasa ini saya telah membicarakan. Pada awalnya kita telah membicarakan ini. Apa yang dimaksudkan dengan nafil. Begitu juga dengan kelebihan solat fardu dengan solat sunat dengan 70 darajat. Seperti mana dalam hadis ini Ibn Khuzaimah. Dan kita membicarakan solat sunat ini dia menampalkan kekurangan ini bagi solat fardu. Ini adalah daripada hikmah yang melakukan solat. Hikmah melakukan solat ini sunat. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memaafkan kalau sekiranya seseorang itu tidak melakukannya disebabkan dia yakni terlupa, dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ini kepadanya pahala sunnah yang dibagi bagi perbuatan tersebut. Kalau sekiranya ada keuzuran yang baginya, dia nak melakukan tapi dia terlupa misalan, maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ini kepada pahala disebabkan atas niat ini untuk dia melakukannya, walaupun ini dia meninggal dunia dalam keadaan yang sedemikian, maka tidak ada apa-apa yang ini ke atasnya. Ini juga saya percaya saya telah membicarakan ini pada minggu yang lepas. Taib, sekarang kita akan mula daripada sini ya. Tapi tak apa, saya akan terus mula daripada sini. Kalau sekiranya ada benda yang saya terlepas, insya-Allah minggu depan nanti antum ingatkan saya, yang ini kita boleh kembali kepada. Kalau sekiranya ada bahagian yang saya terlepas. Maka penulis ini mengatakan wassalatu afdalu ibadatil badan. Salat ini dia merupakan ibadat yakni badan yang paling afdal sekali. Ibadat ini kita ada ibadat badan dan ibadat hati. Maka ibadat badan yang paling afdal adalah salat, ibadat hati adalah keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia mengatakan ibadatul badan ba'da syahadatain. Dan syahadatain yakni mengucapkan kalimat syahadah dengan mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Fa farduha afdalul furud, yakni kefarduannya adalah sebaik-baik yakni kefarduan, wa nafluha afdalun nawafil. Ini pun saya rasa saya telah membicarakan juga, yakni berkenaan dengan salat ini yang wajib adalah sebaik-baik yakni kefarduan. Salat sunat itu adalah sebaik-baik yakni kesunahan ini Nabi SAW yang dilakukan. Wa yalihi as-saum, selepas itu yakni baru datang yakni puasa. Wa zakah wa yalihi as-saumu fal hajj, selepas ini puasa yang ini datang haji, faz zakah, selepas itu ini baru zakat. Alama jazama bihi ba'dhum, maka di sini ada sedikit yang khilaf, penulis ini mengeluarkan ini pendapat yang pertama,
Yakni dia mengatakan pertama sekali adalah salat yang paling afdal sekali ibadah dalam segi badan. Selepas itu yakni puasa, selepas itu haji, baru yakni zakat. Waqila, ini pendapat yang lemah. Ada yakni pendapat mengatakan afdaluha zakat, sebaik-baik amalan ibadah dia adalah zakat. Waqila, ada mengatakan as-saum, waqila al-hajj, waqila ghairu dzalik. Maka di sini kita ada khilaf yakni ulama, dan ini adalah pendapat yang lemah. Sebab kita dalam kita fikir bila ulama kita menggunakan perkataan qila dalam mazhab Syafi'i, maksudnya ini adalah pendapat yang lemah. Maka pendapat yang dipegang adalah pendapat yang atas tadi dia mengatakan. Yakni pertama sekali adalah salat, kedua adalah puasa, selepas itu haji, selepas itu yakni zakat. Ini yang pendapat yang kita pegang yakni kepadanya. Wal khilafu fil iktsari min wahid ay urfan ma'al iqtisari 'ala al-akadi min al-akhar. Dan penulis ini mengatakan berkenaan dengan kelebihan amalan-amalan ini, maka dia bergantung yakni kepada berapa banyak yakni kita melakukan amalan yakni tersebut. Maka itu adalah subjektif ya. Sebab beliau sedang membicarakan yakni tentang mana yang lebih afdal dalam segi amalannya. Tetapi kalau sekiranya orang menanyakan yakni misalan satu orang yakni solat yakni 1,000 rakaat, ataupun yakni dia puasa yakni pada dia puasa pada lat hari misalan, dia baca yakni al-Quran yakni 30 juzuk yakni dalam satu duduk, maka ini subjektif ya. Maksudnya di sini adalah amalan yakni yang lebih itu biasanya dia lebih afdal daripada amalan yakni yang lebih afdal daripada amalan yakni yang sedikit. Jadi kita kena faham, bukan maksud penulis di sini mengatakan secara itlaq yakni solat itu yakni lebih baik yakni daripada puasa. Yakni jenis salat ini lebih baik daripada jenis ini puasa. Tetapi kalau sekiranya orang ini mengatakan dia puasa ini 10 hari dan bandingkan ini dengan salat ini 2 rakaat, mana lebih afdal? Tentu sekali puasa 10 hari ini lebih afdal daripada melakukan salat ini 2 yakni rakaat. Tetapi ini yang saya maksudkan ini dengan ini subjektif. Jadi penulis ini mengatakan di sini berkenaan dengan berapa banyak kita melakukan amalan tersebut, maka ia berbeza. Ia yakni berbeza. Maka kita kena lihat yakni kepada mana sunnah muakkadah dan mana bukan sunnah muakkadah. Maka melakukan sunnah muakkadah lebih afdal daripada melakukan sunat yang yang bukan yakni muakkadah. Dan melakukan muakkadah yang lebih yakni lebih afdal daripada melakukan ini dengan kurang. Wa illa fa saumu yaumin afdalu min raka'atain. Jadi penulis ini mengatakan misalnya adalah melakukan yakni salat, melakukan puasa satu hari lebih afdal daripada melakukan salat 2 rakaat. Tadi kita mengatakan salat itu lebih afdal daripada puasa. Betul ke tidak? Salat ini lebih afdal daripada puasa. Sebaik-baik amalan badan adalah salat. Kalau kita bandingkan salat dengan puasa, salat lebih afdal. Tetapi kalau kita membicarakan yakni tentang berapa banyak yakni puasa dan berapa banyak yakni salat, maka di sini penulis ini mengatakan salat puasa satu hari misalan, dia lebih afdal daripada melakukan yakni salat. Dia lebih afdal daripada melakukan salat yakni 2 rakaat. Maka kedua-duanya adalah sunnah. Akan tetapi melakukan yakni puasa dengan kelebihan-kelebihannya, dengan masa yakni yang panjang dan memerlukan usaha yakni yang lebih dan sebagainya, maka pahalanya dan ia lebih afdal daripada melakukan salat 2 rakaat. Jadi saya rasa tidak ada masalah insya-Allah. Apa kita mengatakan, saya rasa semua boleh faham insya-Allah. Sekarang ini kita masuk ini kepada bahagian ini solat sunat. Maka penulis ini mengatakan solat sunat terbagi ini kepada 2 bahagian. Dia mengatakan wa salatun nafli qismani. Solat sunat terbagi kepada 2 bahagian. Qismun la tusannu lahul jamaah. Bahagian yang pertama tidak disunatkan kita melakukan solat jamaah, seperti solat-solat sunat ini rawatib, at-tabi'ah lil faraid, seperti solat qabliyah dengan ba'diyah. Tidak disunatkan kita melakukan solat ini dengan yakni jamaah. Wahiyya ma ta'ti anifan yusannu lil akhbari sahiha as-sabita fi sunan 4 raka'atin qabla asrin. Selepas itu dia membicarakan yakni berkenaan dengan salat ini sunat ini rawatib. Jadi sekarang apa yang perlu kita faham adalah salat sunat ini, penulis ini mengatakan sekarang salat sunat ada yang disunatkan kita melakukan jamaah, ada yang tidak disunatkan kita melakukan jamaah. Maka secara umum salat sunat yang disunatkan kita melakukan jamaah itu lebih afdal daripada salat sunat yang tidak disunatkan jamaah. Salat sunat yang disunatkan kita melakukan dengan jamaah lebih afdal daripada salat sunat
yang tidak disunatkan kita melakukannya dengan jamaah, kecuali solat tarawih. Yakni mana lebih afdal, solat tarawih ataupun solat rawatib? Maka solat rawatib lebih afdal daripada solat tarawih, walaupun solat tarawih disunatkan jamaah, solat rawatib tidak disunatkan jamaah. Ini saja pengecualian. Selain daripada itu, solat hari raya lebih afdal daripada solat sunat rawatib. Solat witir ini pada bulan Ramadan ini lebih afdal daripada solat sunat ini rawatib. Sebab ini semalah solat sunat yang disunatkan kita melakukan dengan yakni jamaah. Selepas itu yakni penulis ini membicarakan yakni tentang yakni solat sunat rawatib. Yakni dia memulakan dengan membicarakan solat sunat yakni rawatib. Jadi kita baca terjemahannya. Dia mengatakan solat sunat ada dua jenis. Yang pertama, ada yang tidak disunatkan berjemaah dalam menunaikannya, seperti halnya solat sunat rawatib yang segera yang ini akan kami kemukakan keterangannya. Jadi dia membicarakan solat sunat rawatib sekarang. Yang pertama dia mengatakan yusannu yani lil akhbari sahihah as-sabita fi sunan arba'u raka'atin qabla asr. Maka dia memulakan ini dengan 4 rakaat ini sebelum yakni salat asar. Maka kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi mengatakan rahimallahu imra'an shalla qabla al-'asri arba'an. Ini dinukilkan oleh Imam Ghazali juga dalam kitab Bidayatul Hidayah. Maka disunatkan yakni kita melakukan yakni salat ini 4 rakaat ini sebelum asar. Tapi jenis ini salat ini dia adalah salat sunat ghair muakkadah. Salat sunat yakni yang bukan yakni muakkadah. Kita salat rawatib terbagi kepada muakkadah dengan ghair muakkadah. Muakkadah ada 10, nanti juga akan disebutkan oleh penulis. Ghair muakkadah kita ada 12. Maka ghair muakkadah adalah 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 4 rakaat seperti mana dia mengatakan di sini sebelum asar, 2 rakaat sebelum maghrib, 2 rakaat sebelum isyak. Kesemuanya kita ada yang ini 12 ini rakaat. Manakala muakkadah kita ada 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, dan 2 rakaat ini selepas ini isyak. Maka yang penting adalah kita menjaga yang muakkadah. Dalam masa yang sama kita cuba yang ini untuk melakukan ghair muakkadah, dan kita cuba kalau ada masa insya-Allah kita melakukan 4 rakaat ini sebelum asar. Selepas itu apa yang antum lihat sini tak sempurna ya, sebab dia punya scanning ada masalah sedikit. Jadi kita lihat ini kepada kitab kita ini masing-masing. Nombor 2 ini tak clear ya. Maka penulis ini mengatakan wa arba'un qabla dhuhrin wa arba'un ba'dahu. Dia membicarakan yang kedua adalah berkenaan dengan 4 rakaat ini sebelum zuhur dan 4 rakaat selepas zuhur. Jadi 4 rakaat sebelum zuhur dia terbagi kepada 2 bahagian. Satu muakkadah, satu ghair muakkadah. Begitu juga dengan 4 rakaat selepas zuhur, dia terbagi kepada muakkadah dengan ghair muakkadah. Jadi insya-Allah ini kita meletakkan keazaman untuk kita mengamalkannya insya-Allah bagi mereka-mereka yang belum mengamalkan. Lebih-lebih lagi 4 rakaat sebelum zuhur ini sangat penting sekali. Jangan kita meninggalkannya. Maka ini adalah perkara yakni yang ditekankan ini oleh para yakni ulama kita. Jadi insya-Allah taala sama ada kita melakukan 4 rakaat dengan satu salam seperti mana yang dilakukan oleh Imam Al-Haddad dan ramai ulama-ulama kita di Hadramaut misalan, ataupun kita memecahkan ini kepada 2 rakaat dengan satu salam. Dan selepas ini zuhur juga kita melakukan salat 4 rakaat, sebelum asar ini 4 rakaat. Ini yang penulis menukilkan ini di sini. Selepas itu ini dia mengatakan wa raka'atani ba'da maghrib. 2 rakaat ini selepas ini maghrib. Wa nudiba wasluhuma bil fardi. Dan disunatkan yakni kita melakukan salat ini selepas ini kita melakukan salat ini salat fardu. Yakni sejurus ini setelah ini kita melakukan ini salat fardu, maka kita melakukan ini salat ba'diyatul maghrib. Berkenaan dengan salat ini qabliyatul maghrib, kita melakukannya juga yakni selepas ini salat maghrib. Jadi selepas kita melakukan ini ba'diyah, kita melakukan qabliyah. Sebab kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i kita menganggap ini salat sunat qabliyah bagi maghrib ini dia adalah salat sunat ghair muakkadah. Disunatkan kita melakukannya. Jadi biasa apa kita buat? Yakni selepas ini kita melakukan salat ba'diyah, kita melakukan salat ini qabliyah. Yakni kita niat usalli qabliyatul maghrib wa sunnatul adhan. Yakni kita menggabungkan 2 niat ini. Salat sunat maghrib
qabliyah dengan solat sunat adhan. Solat sunat adhan. Maka kita gabungkan dan kita boleh melakukannya selepas solat maghrib ataupun ini sebelum kita melakukan solat fardu maghrib. Ataupun sebelum kita melakukan solat fardu maghrib, kita melakukan solat qabliyah, dan selepas ini maghrib ini kita melakukan solat ini ba'diyah. Wala yafutu fadilatul wasli bi ityanihi qablahuma az-zikr al-ma'thur ba'da al-maktubah. Yani ini adalah berkenaan ini dengan melakukan ini sejurus ini setelah ini kita melakukan solat fardu. Kenapa ini penulis ini mengatakan yani sejurus setelah ini kita melakukan solat ini fardu maghrib, terus kita melakukan solat sunat. Sekali lagi, dia adalah masalah berkenaan dengan solat waktu maghrib ini. Pada hakikatnya dia adalah masa yang ringkas. Kalau antum ingat dulu bila kita membicarakan tentang waktu-waktu solat, waktu maghrib ini ada pendapat yang qadim, yani pendapat jadid bagi Imam Syafi'i, iaitu masanya adalah kita melakukan ini azan dan iqamah dan wudu dan melakukan solat ini 7 rakaat. Itu saja yang waktu ini bagi solat maghrib. Maka digalakkan yakni kita melakukannya yakni dengan cepat. Yakni selepas ini kita melakukan ini solat maghrib, maka lantas ini kita melakukan ini qabliyah dan ba'diyah, supaya solat sunat kita juga ini masuk ini ke dalam ini waktu solat. Tapi kalau sekiranya kita melambatkan sedikit, seperti kita baca zikir seperti mana penulis mengatakan sekarang ini, maka tidak ada masalah. Tetapi yang penting adalah kita melakukan ini dengan spontan. Yakni kita melakukan solat tersebut ini dengan spontan, supaya ini ia termasuk dalam waktu solat. Di sini disunatkan pula agar melakukannya tidak dipisahkan, disambungkan dengan solat maghrib, dan tidak erti kehilangan fadilah penyambungan ini bila di antara keduanya terpisahkan dengan zikir-zikir yang seperti dilakukan Nabi dalam sebagai bacaan sesudah solat fardu yang 5. Ini maksudnya di sini selepas kita melakukan solat maghrib, kita datangkan yang ini zikir-zikir seperti biasa, tasbih dan tahmid dan tahlil dan berdoa dan baca Fatihah. Selepas itu yang ini lantas kita melakukan yakni ba'diyah, dan penulis ini di sini menekankan agar ia dilakukan dengan spontan. Yakni ia lakukan dengan spontan selepas yakni kita membaca zikir. Wa ba'da isya'in raka'atani khafifatan, dan selepas ini salat isya ini kita ada ba'diyatul isya yang dilakukan ini selepas ini salat yakni isya. Wa qablahuma, begitu juga yakni kita ada salat ini qabliyah bagi kita mengatakan salat ini maghrib dan juga salat isya. Illa min yashtaril bihima an ijabatil muadzin, fa in kana bainal adhani wal iqamati ma yas'uhuma fa'alahuma wa illa akharahuma. Di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya ada masa untuk kita melakukan qabliyah maghrib dan isya, kita melakukannya. Kalau tidak, kita melakukannya selepas ini salat maghrib dan selepas salat isya. Boleh faham insya-Allah ya? Kita baca terjemahannya. Dia mengatakan solat sunnah solat dua rakaat sebelum maghrib dan sebelum isya jika ternyata tidak terleka dengan menjawab azan. Yang ini maksudnya di sini ada sebahagian masjid-masjid misalan dia tidak melakukan qabliyah, yakni dia azan, selepas azan terus qamat. Jadi kalau orang misalan nak melakukan qabliyah tak ada masa, yang dia nak kena menjawab azan, maka dalam keadaan seperti ini penulis ini mengatakan lebih afdal dia melakukan selepas ini solat. Dia jangan melakukan sebelum solat sebab mungkin dia tidak ada masa. Begitu juga ini bagi qabliyatul isya. Tapi kalau sekiranya dia ada masa, biasanya kita di Singapura qabliyah isya tidak ada masalah. Kalau di Masjid Khalid memang kita tidak melakukan qabliyah maghrib. Kita melakukan qabliyah maghrib selepas ini maghrib. Tetapi berkenaan dengan isya, biasanya masjid-masjid ini hampir ke semua ini masjid-masjid di Singapura melakukan qabliyatul isya, maka tidak ada masalah. Tapi kalau sekiranya satu orang misalnya masuk lambat, misalnya dia sampai masjid lambat, dia dah qamat misalnya. Di sini kita mengatakan lebih afdal ditinggalkan qabliyah. Tinggalkan qabliyah dan terus ini masuk ke dalam solat, dan lepas dia habis daripada solat baru dia melakukan qabliyah. Sama ada qabliyah maghrib ataupun ini qabliyah al-isya. Jadi boleh faham insya-Allah ya. Kalau memang ini waktu terluang di antara azan dan iqamah cukup untuk melakukan solat 2 rakaat, hendaklah dilakukan. Kalau tidak cukup, supaya ditundakan sesudah solat. Yang ini selepas yang ini melakukan salat. Selepas itu penulis mengatakan wa raka'atani qabla subhin. 2 rakaat ini sebelum subuh. Ini adalah salat sunat rawatib yang paling afdal. Selepas ini salat witir adalah salat sunat fajar, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan raka'atani qabla al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2
2 rakaat ini sebelum solat subuh lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Maka tidak wajar bagi seorang muslim untuk meninggalkannya. Jadi insya-Allah jemaah dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ini adalah perkara yang penting sekali kita meletakkan keazaman untuk kita menghidupkannya. Dan juga ajar kepada ahli keluarga kita yang lain, sebab ada orang ini dia tak tahu, dia ingat ini solat sunat semua tak penting, yang penting adalah wajib sahaja. Ini adalah manusia yang rugi. Dia adalah misal ni, seorang peniaga mengatakan, saya berniaga ini, saya tak mau untung. Saya nak saya balik, saya pay cost price sahaja. Keuntungan tak mau. Orang mengatakan ini ada masalah yang ni. Kenapa dia melakukan perniagaan ini dalam keadaan seperti ini? Maka solat sunat ini dia adalah ibarat apa? Ini keuntungan. Manakala solat wajib dia adalah modal ini bagi seseorang. Maka untuk kita mendapatkan keuntungan di dunia adalah dengan kita melakukan apa yang disunatkan ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas ini kita melakukan kefarduan yang diwajibkan ini oleh Allah. Ini adalah manusia yang akan berjaya insya-Allah taala. Selepas itu ini beliau mengatakan dalam melakukan solat ini sunnah ini dipendekkan. Ini disebabkan solat sunat Nabi SAW bagi solat fajar. Diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya dia mengatakan solat Nabi SAW pada sunat fajar adalah solat ini yang sangat ringkas, dan dia mengatakan saya tak tahu sama ada dia ada seolah-olah dia ada baca ke tak ada baca Fatihah. Sampai gitu sekali. Jadi solat sunat ini adalah ringkas, tidak disunatkan kita memanjangkannya. Wa qiraatul kafirun, disunatkan pada rakaat pertama kita baca al-kafirun wal ikhlas. Ini kita ada hadis ini dalam Sahih Muslim dan juga diriwayatkan ini daripada para ulama muhaddis ini yang lain. Wa warada aidan fihima alam nashrah laka sadrak wa alam tara kaifa. Begitu juga pada rakaat yang pertama kita mendatangkan alam nashrah, dan pada rakaat ini yang kedua kita mendatangkan kita mengatakan alam tara kai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kita baca lagi sikit ya. Nanti saya akan terangkan sekejap ya. Baik, kita lihat di sini. Jadi penulis sekarang dia membicarakan ada 4 surah kesemuanya. Pada rakaat yang pertama kita baca 2 surah, iaitu kita baca alam nashrah laka sadrak, selepas itu qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat ini yang kedua alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil dan qul huwallahu ahad. Maka kita mendatangkan 4 surah. Apa kelebihannya? Selepas itu dia mengatakan wa inna man dawama ala man dawama ala qiraatihima fihima zalat anhu illatul bawasir. Ini daripada manfaatnya adalah barang siapa yang membaca kedua-duanya di dalam kedua-dua rakaat tadi, yakni mendatangkan alam nashrah dengan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, maka dia akan terselamat daripada penyakit bawasir. Dan saya rasa kita semua faham apa maksud ini bawasir. Hatta dalam bahasa Melayu perkataan ini bawasir dia adalah seperti tumbuhan yang keluar dekat kepada kemaluan. Kadang-kadang dia dalam kemaluan dalam dubur, ataupun dia kadang-kala dia berada di luar dubur. Ini kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada penyakit ini, sebab dia adalah azab. Penyakit ini bukan penyakit yang mudah ya. Seseorang itu dia tidak boleh duduk dengan betul kalau terkena penyakit bawasir. Dan saya pernah dengar banyak kali daripada Habib Abdullah bin Shihab. Dan biasa Habib Abdullah bin Shihab dia banyak kali dalam pengajiannya, hampir tiap-tiap minggu dia akan membicarakan tentang riwayat berkenaan dengan man qara' bi alam. Barang siapa yang baca alam dengan 2 alam. Barang siapa yang baca 2 alam dalam salat sunat fajar, dia akan terselamat daripada alam. Mafhum riwayat adalah begitu. Barang siapa yang baca 2 alam dalam salat sunat fajar, dia akan selamat daripada dia akan selamat daripada alam. Alam maksudnya penyakit ya. Dikatakan barang siapa yang membaca alam nashrah dengan alam tarakai pada salat sunat fajar, maka dia akan terselamat
daripada penyakit-penyakit. Maka ini adalah daripada sebab insya-Allah taala kita mendapatkan afiah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah. Kita baca lagi sikit dan kita berhenti. Selepas itu penulis ini mengatakan, Fayusannul jam'u fihima bainahunna liyatahaqqaqal ityanu bil warid. Jadi cara yang dilakukan seperti mana saya mengatakan tadi, yakni dia gabungkan apa? Dia gabungkan alam nashrah dengan qul ya ayyuhal kafirun, alam tarakai dengan qul huwallahu ahad. Wa yusannul jam'u fihima bainahunna liyatahaqqaqal ityanu bil warid akhdan mimma qalahu an-Nawawi inni zalamtu nafsi zulman kathiran kabira. Dan begitu juga disunatkan, yakni kita mendatangkan doa ini doa yang kita baca yakni selepas yakni tasyahud. Jadi walaupun penulis mengatakan solat sunat subuh ini disunatkan kita buatnya dengan ringkas, akan tetapi disunatkan yakni kita menggabungkan sunat-sunat ini yang lain kepadanya supaya yakni kita mendapatkan yakni kelebihannya. Maka daripadanya adalah kita menggabungkan surah dan juga begitu juga dengan membaca doa yakni selepas tasyahud. Dan Al-Imam An-Nawawi yakni dia membicarakan tentang doa ini doa yang ringkas dan padat. Ini yang diajarkan yakni kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ini yang dikenali sebagai doa Abu Bakar. Doa Abu Bakar yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkannya selepas ini dia melakukan tasyahud, inni zalamtu nafsi zulman kathiran kabira, yakni sesungguhnya aku telah menzalimi kezaliman yakni bagi diriku, kezaliman yakni yang banyak yakni dan besar. Selepas itu yakni dia mengatakan, sebab ini semalah warid, dia mengatakan tidak ada masalah kita mendatangkannya dan dia ringkas, tidak ada masalah. Akan tetapi dia mengatakan walam yakun zalika mutawwilan lahuma tatwilan yakhruju an hadis sunnati wal ittiba'. Tidak disunatkan kita mendatangkan sunat-sunat yang lain yang terlalu panjang, yang keluar daripada had ini sunnah dan ittiba'. Had dan sunnah dan ittiba' ini dimaksudkan di sini adalah yakni cara Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunat itu dengan ringkas, kama qalahu Syekhuna Ibnu Hajar wa Ibnu Ziyad, yakni seperti mana yakni yang disebutkan oleh Ibn Hajar dan Ibnu Ziyad. Ini adalah daripada guru yakni penulis. Mudah-mudahan ini Allah Subhanahu wa taala yakni memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan insya-Allah kita berhenti yakni di sini insya-Allah. Kita lihat sama ada hari ini kita ada soalan ke tidak ada soalan. Maka nampaknya ini kita tidak ada soalan ya. Jadi insya-Allah ini kita akan menyambung ini pada minggu yang akan datang. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, wakhtim salihati a'malan wa ajrina Allahi karim bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.